Hallo chulútaine, ceamar a háisiú. Tá mí nóchas go bhfuil siú go dóhéal. Níste sanna chamadíag ha seo sé an tíide an topic ha go bhí acin. Sa sin go bhí céad ar a níimeatach dífar seoir se éimiisiid a dhéobh sin go seach garid an nálapa. Sùil seoir se síte an fear a bhfuil úsa fuireach aniu. A bhéilí Grianach, a bhéilí Fuar, a bhéilí Fliuch, a bhéilí Gaothach, a bhéilí Ciùin, a bhéilí Gaothach, a bhfuil sneachd nó stócha go bhfuil Stoirm le Tàirneanaich is dealanaich. Go bríd seoir se síte han, céadú samach ar an híte, agus stócha go géirí ó amach cuairt agus seachgait lá na chuirt ma dhéimeastú sin. nó spéachlann an gréine ma dhéimeastú at sin. Cótha ceapra go dú híime sem marach siú agus a ha mí smúneachir go bhfuil a forecast gra go bhfuil go bhí fuar mar sin bí mise ar me scéitach an na núdach balá.